Supreme Court tu hoile Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke 21 din interim bail dise. MLA Achumbemo Kikon tu hoile Longsriri Posti Wokha District lagate border situation ula thakate jaise. Dimapur Police pora public khan ke ekta hoshiari koise, poisa chini lua laga gang upor inter state te. Aru sobse age te Nagaland Potato Festival tu hoile Jakhama Bosti Kohima District te rakhise. Etia pura khobor. Supreme Court tu hoile aji interim bail tu Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke dise 21 din karone, juntu puisa laundering case te link thakise aru liquor policy scam bi. Apex Court tu hoile AAP chief ke 2nd June te surrender kuribi koise, ek din pichot seven phase Lok Sabha election khotom hobole. Kejriwal tu hoile Lok Sabha poll campaign kuribole jail pora ulabole bisarise. Supreme Court tu Enforcement Directorate laga deri koise taike dhuria tu. Ekta bench juntu Justice Sanjeev Khanna aru Dipankar Datta pora koise ki Central Probe Agency tu enforcement case tu information report tu August 2022 te Kejriwal khilaf kurise. Hoile bi tai itu sal 21 March te he arrest hoise. Itu samay AAP tu hoile khushi koise Supreme Court khan ke Kejriwal ke interim bail dia karone. Aru itu tu democracy jutia laga ase aru constitution laga bi ase. Congress leader Pawan Khera tu Supreme Court judgment upor welcome kurise. Aru koise ki former Chief Minister Jharkhand laga Hemant Soren bi justice joldi pabo. Aru bi BJP leader Manjinder Singh Sirsa koise ki Apex Court judgment tu koise Kejriwal tu election karone bail paise. MLA aru Sub Division Planning and Development Board laga chairman Achumbemo Kikon tu hoile aji ekta high level team tu loi kena Longsiri village Wokha District laga border situation ula thaka te jai kena saise. Itu team te Border Magistrate Bhandari, Commandant 7 NAP, SDPO aru OC Changpang khan ase. Tate koi kena ase ki olop samay age te Assam Police khan pura digdar dise aru building construction te gondogol dise, juntu Longsiri te thaka ancestral bosti laga jaga ase foothill areas khan te. Kikon tu koise ki itu foothills area tu hoile Kakatanga forest bitor te ase, juntu Lotha Naga ancestral laga mati niche te ahe. Tai pora koise ki Assam aru sorkar laga 1972 interim agreement te saile iku mati Kakatanga forest te Naga khan pora loi kena ase, tate agreement period kura homoi iku gondogol nakuribo. Kikon tu koise ki olop din age Assam Police pora gondogol kura tu illegal ase aru itu tu 1972 agreement tu violate kuri ase duijon laga majote. Dimapur Police tu hoile manu khan ke janibole laga ekta hoshiari kurise, interstate te poisa chini loi kena gangs khan tu Dimapur aru itu laga usor state te thaka karone. Deputy Commissioner of Police Crime aru PRO ekta press note pora koise ki bishi complaints tu Dimapur Police Station khan te ahi ase, najania manu pora poisa chini kena itu la opor. Police koise ki itu gangs laga modus operandi khan tu ekta duita gang member tu loina bank khan te customer khan ke sai kun ekla ase, buzurg aru kun khan vulnerable ase. Gang members khan tu bank laga bahar te thaki kena targeted victims khan opor coloring nohoile bi khujuli laga chemicals pora lagai kena nohoile bi jani kena poisa aru wallet khan girai ase. Itu pichote gang members khan chupchap pora poisa nohoile bi saman tu loina hari jai. Police tu jonaise ki investigation pora jani pa tu interstate gangs khan tu ase aru usor Assam laga state ase koise. Sobse age ekta te Nagaland Potato Festival tu hoile aji Jakhama Bosti Kohima District te jorkar kurise. Itu festival tu hoile Pradesh te organic alu laga cultivation tu uthabole ase. Kisan khan kama tu uthabole agriculture based enterprise khan uthai kena aru value added saman khan ke unnati anibole ase, capacity building aru technical modot pora. Program te chief guest kuri kena kotha koise Kevithuto Sophie, Commissioner of Police Dimapur, aru tai pora agro based farming lagia thakia opor koise. Tai pora aru koise ki Southern Angami laga jaga tu hoile nature pora loina nodi aru jungle te bi bishi ashirwad ase. Tai aru koise environment ke bhal se rakhibole lage aru nijor mati laga khuri khan tu bishi rupibole lage. Sophie pora koise educate unemployed khan tu agro based kam tu kuribole lage aru tai khan laga sob benefits tu lobole lage. Tai aru bi mon khushi pora koise ki inika festival pora bishi suku tu kholai dibo itu area te aru agro based laga kam pora sob benefit tu pabole kuribole lage. 70 upor stall tu rakhishe bepar khan pora, aru khali alu plantation dikha kena nohoi kena kisim kisim alu khan bi bikiri kurise. Apni khan Akashvani Kohima pora dia khobor huni ase. Apni khan etu khobor News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pora hunibole paribo. Nagaland Department of Health and Family Welfare Department tu jonaise ki Chief Minister Health Insurance Scheme claim reimbursement laga portal tu itia live hoise. CEO Nagaland Health Protection Society Thavaseelan K ekta release pora jonaise ki sob sorkari employee aru pensioners khan tu itu URL https://cmhis.nagaland.gov.in pora portal cholabole paribo. Tai pora koise ki online guidelines bi di ase claims tu submit kura pichote. Aru bi eku digdari nohoi kena aram process pora kuribole paribo. Aru bi CEO tu koise jodi eku modot lage koise koile etu helpline numbers te contact kuribi. 888-051-5012, 888-051-5013 aru 888-051-5014. Nagaland laga Bharatiya Janata Party, BJP tu hoile Sam Pitroda, former Indian Overseas Congress chairman laga controversial kotha opor protest kuri kena ekta dharna rakhise. Pitroda laga kotha khan tu South Indians khan tu African sabole mile, Westerners khan tu Arab nishina, aru Eastern khan tu Chinese nishina ase. Itu pora BJP ranks khan ke khong uthai dise. BJP laga state spokesperson Mughavichi Shitu Congress upor criticize kurise aru Pitroda laga kotha tu hoile ekta dangor racist kotha ase koise. Tai pora koise ki inika laga kotha khan tu manu majo bhag ania laga ase aru usor desh khan ke mon dangor kuri ase India te jaga jaga tu lobole. Chishi national integration upor BJP laga commitment koise. BJP Nagaland laga media convener Sapralo Nekha tu hoile Congress upor divide and rule mentality rakha upor arop dise. BJP tu hoile nagrik khan ke desh uthabole bhabna kura laga political parties ke modot kuribole lage aru bhag kura khan ke nohoi. Wokha District Administration tu Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan pora loikena aji charta students ke felicitate kuri dise, jun khan tu Wokha District pora ase. Tar khan tu Nagaland Board of School Education pora exam conduct kurate High School Leaving Certificate Examination te top kurise. Itu program tu DC office chamber pora loise. Ranjan tu hoile zindagi laga bhal kotha koise, jun tu academic success te mon dibole lage aru nijor laga unnati phini bi koise. DC tu hoile students khan ke ki digdari ahile bi thik mon pora samna kuribole mon uthai dise. Tai pora koise hikibole tu hoile lifelong process ase aru itu tu textbook laga bahar bi ase. Ranjan tu hoile students khan ke nijor hosa te rakhibi aru patient tu bisaribi aru societal pressure te iman mon nadibi koise. Phek laga Deputy Commissioner John Chulise Samtam tu hoile ekjon ekjon nohoile bi alag alag group khan ke illegal unnati laga kam kura khan ke right of ways pora tar khan laga kam tu etia etia bon kuribole koise. Tai pora koise ki itu orders tu namani kena thakia khan ke kanun niche te defaulters khan ke action lobole ase thik pora kuri dibole. Itu order tu hoile ulai dise bishi manu khan ke aru groups khan ke notice dibole, jun khan tu hoile illegally pora construction kam kuri ase National Highway 2702A two laning propose kura jaga te Chozuba pora Phek tok aru Losami Junction pora Meluri tok. DC tu hoile sob bosti councils khan ke meeting minutes khan ke manibole koise, jun tu 20th March 2024 te thakise.